Dir ki bann mo, bann propo de Mohammad Khodabux deplase. Nou dir ki so bann mo mal swazi. Mo'nn note ki li finn imediatman ofer ses excuses, des excuses, e kouma nou kone, dan komin akor, Mohammad Khodabux finn met li an retre de lapolitik ziska nouvel ord. Mo bizin dir kanmem ki PMSD sorti la grandi, parski nou sel, sel, SEUL parti ki finn pran aksion. Mo rapel tou bann kamarad zournalis, leka Jahangir, ki pa'nn sorti an piblik, me leka existe, hein. Pa krwar ki ka Jahangir pa existe. Li existe. Leka de Soodhun, ki nou tou finn trouve konsernan sa madam la, ek so bann propo, li finn asosie li avek Navin Ramgoolam, et cetera. Leka de Seesankar, ki enn ka raporte a lapolis. Leka Tarola. E leka Rutnah, femel lisien. Tou sa bann ka la pa finn swivi d'okenn sanksion, ni d'okenn eskiz de la par de personn konserne. Okenn eskiz, okenn sanksion. Vwala ladiferans du PMSD. Viv ladiferans PMSD. Mo al pli lwin pou dir kan Paul Bérenger ti dir Nita Deerpalsing al rod enn mari. Ki sa ve dir sa? Kan Navin Ramgoolam ti adres a Nita Deerpalsing depi zot mikro, nou pa bizin repet sa, ki li ti dir kan mikro inn tom anpann. Li pa'nn tom sifizaman anpann, nou tou nou tann li. Ve dir osi ki sa osi pa'nn swivi d'okenn eskiz, ni d'okenn sanksion. Donk, PMSD sorti la grandi, montre enn lokazion pou nou montre nou diferans. Me li osi ankouraz nou pou reaktialize nou kod de kondwit. Nou pa ti pans sa dan nou kod de kondwit, pa nou panse ki sa pou arive. Nou pou reaktializ li dan nou kod de kondwit e pou ena dorenavan enn seksion konsernan respe de la fam e vis versa osi, hein, e osi, bien sir, gender equality. Sa, ou pe deryer mwa lor la, antouka, hein. Li an retre, sa ve dir li pa an retre, mo dir li met li an retre, se sa ki vedir, hein. Wi, wi. Wi, li pe retir li de la kanpagn, exakteman. Sa res touzour sekreter zeneral? Non, li pa sekreter zeneral, non. So fonksion o sein di parti pe, Le biro politik pou zwenn merkredi pou demann kikenn dot ranplas li, tan ki li an retre. Vwala. Oropeo ti fer enn platform kont Rutnah, rapel, wi, wi, wi. Prezan. Ou'nn koz avek Mohammad pou dir li sa bann mo la deplase. Sertennman. Mo'nn dir li ofisielman osi, pa selman koz avek Mohammad. Ah wi, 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 sertennman. Nou tou nou zwenn, exakteman. Vwala. Eski li pou refer enn platform Me pa neseser, laksion e priz. Si, inn koze. Mwa, hein? Inn koze. Alor, mo ti a kontan dir, efektivman, linsidan inn pase, sete mardi, mardi swar. E merkredi matin, deza, le sekreter zeneral, Mohammad Khodabux, inn prezant so eskiz. E efektivman, o nivo di parti, nou finn koze le zour mem de linsidan ki finn ariv, sa bann mo ki finn itilize, mal swazi. O nivo di parti, le lider e tou dimoun, nou tou nou koze, nou trouve ki sa bann mo la, li mal swazi, li deplase. Se la rezon pou lakel ki, zisteman, tou de swit, le sekreter zeneral inn prezant so eskiz. E mo osi, lor mo paz Facebook, mo finn dir ki mo finn kondann le propo, mo'nn trouve ki le propo de Mamad Khodabacus, li deplase e mal swazi. Donk, vi ki le Mamad Khodabacus inn prezant so exkiz, e ki mwa, antan ki portparol, e ki madam, ki ansien minis, mwa osi mo'nn dir ki so mo, mo'nn trouve ki so mo mal swazi e deplase. Donk, pa finn ena lie bizin fer konferans de pres pou mo vinn redir seki mo'nn deza dir. E nou pran aksion. Sel parti ki pran aksion, se nou, hein. Bon, trouve ki Mamad Khodabacus, malgre ou'nn dir mwa, li an retret politik, mo krwar so retret inn termine, mo krwar, non? Non, me pou linstan, pa ankor. Pa ankor, me li pa an retret, li an retret des activités de sekreter zeneral. Mo bizin dir ki tou sa finn grandman egzazere, hein, me anfin, se enn kanpagn, nou konpran. Nou konpran. Nou ti pou fer de mem, me se enn grandman egzazere. Il y a eu beaucoup, beaucoup d'arguments communaux, hein, dans cette affaire. Beaucoup, beaucoup d'arguments communaux. E mwa, seki sirprann mwa, se ki sa bann argiman finn morde. Kot Indou, ena dir, be, Xavier Duval pa fer nanye kont Indou, pou Indou, ki pa vre. Kont mizilman, ena dir, be, pa fer nanye pou mizilman, ki pa vre. E pa inn poz kestion lor Soodhun oubien lor Fazila. E kan kreol, inn dir, be, Xavier Duval enn kreol, me li pa fer nanye pou kreol. E ale koumsa. Se enn tipe sa ki pase. Nou bizin aksepte li, ki sa bann argiman la, li ankor morde a Moris. E nou kler lor la. Ki azordi, alor ki dan lezot sfer de lavi kotidienn, mo pa krwar kominal la li osi for, me o nivo di pouvwar, o nivo de la politik, de la reprezantasion parlmanter, largiman kominal est encore très fort.